Tang desar pinina le tom ladak hamren judicial court long pia lama puthak tona le tum ke bang ne nilitum dak iwang ye theke la pulojo tuning 2023 aning kan nilitum MSC constituency 10 rally bilo nilitum a rally ke bi ke autonomous state ke hangalam la pen schedule ke pangtang alam la sonia puthak jasemet ke la pen ponchar pavidet nai ke ni alam nilitum schedule ateng ba si me sang ponchar si do nai alam hai hoi la pen nilitum hala Constitution Article 19 ateng pen nilitum freedom of speech, freedom of assembly la kado ve ni tum panang pedulong nangi alam claim lo jasemet kicheng ye la schedule pangtang la pen ke autonomous state alam lo amat nilitum pan nilitum kicheng ye duar amla pen si cheng lo la pen ke along claim bom lo mat ha ki jut ahut ha keronia lo nilitum pan nang chok nang theng lo police tu dolang le ku nang beveret lo nang chok nang theng lo la teachers lo amek chitur olo monitum arlo so pinso tum aring ke topik lo hala song bom penilitum gel ke jang dengan Bikram Hanse Samson Teron la alang lilo Bikram Hanse Ursing Timung la pen Bonesor Rongkar Chesterfield Crew la pen Novokanto Qatar la pen Baliram Crew la po an ke gel jang lo lapen ke additional charge akunil tumban ang pisulo chesong B Bapuram Terang Anon Pangcho Mirlong Ki Teron Davinson B lapen nil wintang je ay Qatar nilitom pan case nang pilo la masih case number talage FIR bangge 2223 Keroni Police Station pen nilitom pan case nang appear case number ke number under section 353 120 la pen la hu section do lo ya la nituma case number ke PRC 2923 la so case sinon nitum po bom lo la Karbianglong kedoan Karbianglong di Mahasau inglong aratum jok nangji la pen along rita cerai tip long nangji po ka chesong pen jok sini litum la so case bulu la pen pini anta la so case po bam la nilitom pan lo son si nang pisung bom jeplang tang la so case ke ordinary apot government to aning hang te withdraw that unhe seta withdraw that sini tu manang pisung bom lo itum advocate alang li jin thong han sia ke hai si alang li ningje pe metek popin